Şöyle bir düşünün, aklınızın sınırlarını gerçekten zorlayacak bir soruyla karşılaştınız. Ama durun, ne hesap makinesi ne de kalem kağıt var. Sadece ve sadece zihninizle baş başasınız. İşte bugün tam da böyle inanılmaz bir zihinsel yeteneğin, yani bir insan hesap makinesinin hikayesine dalacağız. Evet, işte o meşhur soru. 70 yıl, 17 gün ve 12 saat yaşamış biri toplamda kaç saniye yaşamıştır? Bir an için durup düşünün. Bunu kafadan yapmaya çalıştığınızı hayal edin. Yılları günlere, günleri saatlere, sonra dakikalara, en son saniyelere çevireceksiniz. Ha, bir de artık yılları falan da unutmamak lazım. Yani kabul edelim, bu çoğumuz için neredeyse imkansız bir şey. Ve işte cevap tamı tamına 2 milyar 210 milyon 500 bin 800. İnanılmaz değil mi? Bu akıl almaz sayıya sadece 1,5 dakika gibi kısacık bir sürede tamamen zihinden ulaşıldı. Peki böylesine olağanüstü bir zihin kime aitti acaba? İlk bölümümüze geldik. Sayıların arkasındaki adam. Gelin şimdi bu inanılmaz hesabın arkasındaki o tek bir gün bile okula gitmemiş dahiyi tanıyalım. Söyleyeyim, hikayesi en öz yeteneği kadar şaşırtıcı ve evet, bir o kadar da trajik. Karşınızda Thomas Fuller, namı diğer Virginia hesap makinesi. Bakın 1724 yılında daha 14 yaşındayken Afrika'daki evinden koparılıp Amerika'da köle olarak satılıyor. Bütün hayatını Virginia'da bir çiftlikte çalışarak geçiriyor. Hiç ama hiç okula gitmiyor, okuma yazma bile öğrenemiyor. Ama zihni var ya zihni, sayılarla kimsenin aklının almayacağı bir şekilde resmen dans ediyordu. İkinci bölüm, zihnin sınavı. Tabi, Fuller'ın bu inanılmaz yeteneği kulaktan kulağa yayılınca bir grup adam dur bakalım bu işin aslı neymiş diyerek onu test etmeye karar veriyor. İşte bu an tarihe geçecek bir meydan okumanın da başlangıcı oluyor. Hani o en başta sorduğumuz karmaşık saniye sorusu var ya, işte o soruyu çözmesi sadece ve sadece 1,5 dakikasını, yani 90 saniyesini alıyor. Düşünün, o adamlar kağıt kalemle boğuşurken Fuller cevabı çoktan bulmuştu bile. Fakat bir dakika, bir sorun var. Soruyu soran adamlar kendi kağıtlarındaki hesaplamalara bakıyorlar ve Fuller'a dönüp cevabın yanlış diyorlar. Bizim bulduğumuz sonuç çok daha küçük. O an bir sessizlik oluyor. Herkes o insan hesap makinesinin sonunda bir hata yaptığını düşünüyor. Ve işte her şeyi değiştiren o an. Fuller gayet sakin bir şekilde onlara dönüyor ve tek bir cümle kuruyor. Siz diyor, artık yılları hesaba katmayı unuttunuz. Meğer o adamların basit hesabının aksine Fuller her 4 senede bir gelen o fazladan günü, yani artık yılı bile o inanılmaz zihinsel denklemine dahil etmiş. Yani sadece doğru değil, onlardan çok daha doğru bir hesap yapmıştı. Şimdi 3. bölüme geçiyoruz. Matematikten daha fazlası. Çünkü Fuller'ın bu yeteneği, anlıyorsunuz ya, basit bir matematik becerisinden çok daha öte bir şeydi. Bu bütün bir sisteme meydan okumaydı. Okuma yazma bilmeyen, ömrü boyunca köle olarak çalıştırılmış bir adamın zihni, o dönemin bütün kölelik yanlısı, ırkçı ideolojilerine verilmiş en net cevaptı aslında. Peki bilim buna ne diyor? Günümüzde bilim insanları Fuller'ın durumunu bilge sendromu ya da daha bilinen adıyla savant sendromu olarak tanımlıyor. Yani bazı zihinsel engellere rağmen belirli alanlarda insanın aklını başından alacak kadar üstün yetenekler sergileme durumu. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Thomas Fuller bu sendromun tıp literatürüne kaydedilmiş ilk örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Şimdi gelin Fuller'ın hikayesine ait olduğu zaman dilimine bir oturtalım. Takvimler 1780'leri gösterdiğinde, yani onun yetenekleri belgelendiğinde, Amerika'da köleliğin kaldırılması için verilen mücadele iyice alevlenmiş durumdaydı. Ve Doktor Benjamin Rush gibi kölelik karşıtı önemli isimler için Fuller'ın hikayesi ellerindeki en güçlü kozlardan biriydi. Paha biçilmez bir kanıttı. Ve işte meselenin kilit noktası tam da burası. Fuller'ın bu akıl almaz zihinsel dehası, o dönemde yaygın olan siyahi insanlar zihinsel olarak beyazlardan daha aşağıdır şeklindeki ırkçı ve tamamen bilim dışı iddiaları yerle bir etmek için kullanıldı. Onun varlığı, onun zihni, eşitlik mücadelesinde yaşayan, nefes alan somut bir delile dönüştü. Ve son bölümümüze geldik. Kalıcı bir miras. Thomas Fuller 1790 yılında hayata gözlerini yumdu. Ama arkasında öyle bir hikaye bıraktı ki, bize bugün bile kendimize sormamız gereken çok önemli bir soruyu miras bıraktı. Acaba biz insan potansiyeli hakkında neleri, kimleri gözden kaçırıyoruz? Bir düşünelim. Thomas Fuller'ınki gibi kaç tane olağanüstü zihin
sadece içinde bulunduğu koşullar yüzünden, imkansızlıklar yüzünden hiç keşfedilemedi ya da belki de bilerek bastırıldı? Biz toplum olarak farkında olmadan ne kadar büyük bir potansiyeli ıskalıyoruz, görmezden geliyoruz. İşte Thomas Fuller'ın yüzlerce yıl öncesinden bize sorduğu ve bizim bugün hala cevaplamamız gereken en can alıcı soru bu.